Anv ar goñchenn-se a zo Greta Thunberg. Ah Piv hag ha piv ma bet krouet an holl bed, an univers? Strobineller bras, goudred ar strobineller, piv anezhi ar strobineller, magicien quoi. Strobineller bras naie na krouet an holl bed, gant e vab. Blam mab strobineller na c'hoant da lak ar vuhez da zont 'ba'n tu bennak. Mod-se ma c'hoarvez an traoù gant strobineller bras, un taol-penn bas deus an tu ha daou pe dri zaol deus an tu all. Deus tu strakadennoù spontus oa bet klevet a-bell ha tan bras oa bet da-heul. Pa pell amzer oa chomet an holl bet tomm-berv Tomm-ru, teol ha du, met n'oa ket tamm buhez ebet warno. Koulskoude, mab Strobinell a vefe bet kontant ma vije bet eñ bev en e gichen ha eñ 'nije bet c'hoant pred karantez gant plac'h yaouank koant. Hag an deoz a deut sklêrijenn 'ba e benn ha ma vije em blanedenn 'ba 'n tu bennak. Kemer da amzer. Alors, je ne fais pas dire les meilleurs avec ça. Allô Oh non, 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 non. Oui. Je devais vous appeler vers 5 heures. Oui. Voilà, donc je, je ne sais pas, est-ce que vous êtes toujours à Quimperlé Oui, je suis toujours à Quimperlé, oui. D'accord. À partir de quand je peux venir Dans une demi-heure Une heure. Une heure. Mais n'y ket dont amañ Comment ça viendra ici Bah oui. Ah, ici Ah ici, pas de problème. Infirmière. Oui. Oui, et tu écoutes, tu emmèneras des allumettes avec toi. Ah, je vais essayer d'en trouver. C'est du business. C'est du business. Médical. Ben, C'est pour la... est-ce qu'il y a des allumettes ici Oui, oui, mais elles sont dans ta voiture. Tout est prêt. il y, a des, il y a des allumettes, très bien, merci. Au numéro 2, merci. Pas de problème. Allez, Kendall Ridnes. Hag an deoz desklêrijenn e penn mab Strobineller. Ha ma vije em blanedenn 'ba Tubneg, plaset mat, na re dost ha na re bell deus an heol, 'vit pas bet rostet pe skornet. Ha dre forzh furchal tu pe du 'ba'n holl bed, kaeet gant mab Strobineller ur blanedenn vrav, gant dour war he gor ha tan 'ba he c'hreiz. Sur oa un baradoz da lak ar vuhez da zont. Moz ma degouezhet an traoù, ha kroget mab Strobineller da labourat gant e benn-bazhig, da strabouilhañ ha da mes bep seurt traoù 'sames, betek ma oa bet gwell traoùigoù bihan o fistoulat 'ba'n dour. Ha tamm-ha-tamm, 'giz 'vez graet e bragoù dezhañ, traoùigoù bihan zo deuet bras ha digourdi oar 'vit mont 'maez eus an dour 'raok mont da c'haloupat ha da nijal e pep tu d'ar bed. Goude-se e oa degouezhet un bochad loened ha lapoused, ha brasoc'h c'hoazh pa oa degouezhet an dinozored. Nemet ar re-se oa ken sot la n'a ket c'hoant mab strobineller preg karantez gante. Gant seurt loen fall. Dre vonner, kouezhet 'n asteroid 'ba mor tal-kichen Bro-Meksik, ha bololom, leet deus tu an dinozored ha chomet bev nemet loened bihan anvet mamifered. Àr-lerc'h, pa oa bet krouet an Homo sapiensed, mab strobineller 'na roet dezhe un tamm spered mat 'ba o c'hilpenn ha nerzh-kalon dezhe 'vit bet kap d'en em zifenn deus al loened gouez. Soñj 'reomp la oa ket moaien gober gwelloc'h. Parfet! Hag ouzhpenn, labour mat 'naio graet 'vit gober merc'hed koant, gant o feskedoù hag o vronnoù ken plijus d'an daoulagad, hag o c'horren ken flour d'an dorn. Deus on sod, Roland. Nemet un dra. Ma oa un dra vat da gaout nerzh-kalon evit chom bev 'touez loened gouez. Pleg fall gant Homo sapiens oa da gemer plijadur d'ober brezel, 'n ur lak freuz ha reuz e pep tu d'ar bed. Ha tra zo kaoz lama ket james an Homo sapiens kamarad gant tout an dud zo tro-dro dezhe. An dra a-bouez 'vankfe dezhe 'ba o c'hilpenn? Ah sur, sur. O matre, marsen 'mije bezañ ankouaet lâr dezhe 'n em gar an eil hag egile. O, poent eo dimp cheñch penn d'ar vazh, 'raok ma vefe distrujet an blanedenn gant tout an disparti zo etre an dud. Ha setu mab strobineller digouezhet 'touez an dud, gant e vlev hir, da lâr dezhe... Hag e sandalennoù. Da lâr dezhe, da lâr d'an dud ma dav 'n em gar an eil hag egile. Karantez zo mat, brezel 'ma ket. Karout enebourien 'vefe un dra vat, giz ar beleien kwa. Pa'n amzer-sen, graet na graet na yoñ a-doune oh voilà. Pa'n amzer-sen, graet na yoñ anoudegezh gant Madeleine. Ha hi na gounede galon ken koant oa hi. Plijadurioù zo bet etre an amourouzed o preg karante 'n ur sell ar steredennoù o lugerniñ 'ba 'neñv. Ya, Madeleine Tra blev hir. Kaout karantez d'an enebourien, james. Kerzh gant da hent, divlaz kuit, mod all 'vefer plantet war gwez da gaout poan 'raok mervel. Hag eo bet graet. An araz kozh oa aet kuit mab strobineller dre guzh, giz lêr 'ba loar, spontet bras gant dud ken difeson ha ken tagnous. Ha 2000 bloaz, mab strobineller oa chomet ken trist la oa bet roet dezhañ anv Tristounig gant Madeleine. Ha dipitet oa-hi o wel 'noñ o wel 'noñ oa er c'hroñsoù 'p'an deiz. Tristounig re droug dezhañ ha eñ 'na ket c'hoant klev preg tamm 'bet deus an Homo sapiens. Madeleine oa fuloret. Dibaoe pell amzer n'eus ket bet graet an disterañ tra ganeoc'h. 'Peus ket truez d'an dud n'eusont ket boued àr an daol 'ne? Na dour mat 'ba puñs? Nag un ti da gousket? Dreist-holl pa zo bet distrujet o ziegezh gant mell krenn-douar pe beñt o douaroù gant dour dru. Tristounig, ma tefe asambles ganimp, d'an taol-balein 'vefe softeet an blanedenn ganeomp. Hag hon daou yemp da chaseal ar re zo leun o chakod gant argant fall. An argant fall gounezet 'n ur tenn-maez un bochad gaz ha petrol deus an douar. Oh, Madeleine, kerzh gant hen, hein. Wech diwezhañ omp bet tapet fall badus ha m'on ket prest ker da lak ma fri en-dro man afer-sen, hein. Non, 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 non. Yin ket en-dro d'ar badus, hein. Oh, sapre spered fall, lâr Madeleine. N'ouzer ket la ma dija blanedenn tre daouarn an Ankou. Ha vo ket pell teio benn an Ankou da lav pep tra zo bev c'hoazh war an douar. Non. Ha vo ket pell teio benn an Ankou da lav pep tra chom bev c'hoazh. Ha tra c'hoarveo pa vo mouget ar gouloù da viken. Weler ket ar c'hoajoù 'ban Amazonie kazimant distrujet 'vit gober plas d'ar soja ha d'ar saout. Weler ket ar gwez devet e broioù Aostrali, Kanada ha Kaliforni o peulioù rostet gant tan bras. Ha weler ket 'ba broioù yen-tre an dour dizornet o vont da c'holoiñ an douaroù plaen. Ha traoù all c'hoazh. Gar cheñch an amzer, te glav bras a-dru 'giz ma vefe taolet an dour g'ar sailh. Ha deus tu àr-lerc'h te an amzer tomm-ru, sec'h-kras, mat da dap an droug-penn marv ma chomfe nemet un pennadig dindan an heol. Ah, matre, Madeleine, ah, matre, m'on ket bourr, met nemet un dra a rafen 'vidoc'h bremañ, hein. Ma faot ur kouezh 'ba 'r chidourn, diwall mat. 'Ba lec'h-se 'vez ket klevet nemet laou ha laou 'ba beg an dud-sen. Ha d'am soñj Ma ket mat da meret mont da fourrañ o fri 'ban afer-se badus. Aet on dezhe gant c'hoari gant ma penn-bazh, ale, pom, a-benn tefer badus, anv Greta 'vo roet deoc'h. Mod-se 'ma ganet e Bro-Sued Greta Thunberg, 20 vloaz zo. Greta 'oa ket an plac'h giz ar re all, ha yaouank-tre bet anveet 'ban tele. Ha ma eo degouezhet fonnus-tre 'ba penn ar re c'hlas. Ha 'oa ket nemet un dra 'ba e soñj. Klask troc'h he c'hrog d'ar sistem fall. Un tammig 'giz 'na graet Jeanne d'Arc evit taol-maez ar saozneg deus Bro-C'hall. Ah, bremañ, gant piv ya ar maout ar bloazioù da zont? Hein, Roland, gant piv? Louzet eo bet em blanedenn tamm mat dija ha bloñset ma hi 'giz ma vefe un aol brein. Dibaot 200 bloaz 'mañ an Homo sapiens oc'h ober toulloù don 'ban douar 'vit er-maez un bochad gaz ha petrol. Met paotred an uzinoù bras n'eusont ket tamm ken eo pa vez brezel a-walc'h hein. Keit ma vo lakaet bernioù petrodollar 'ba o chakod. Ha ma vefe ket tamm petrodollar bet ken? 'Vefe ket tamm brezel bet ken? Ah ya, poent bras eo selaou pezh 'lâr deomp Greta. Ya, pa vez an tan 'ba'n ti, 'ma ket poent 'mi chom mut ha bouar. Ha ma vo ket graet netra, ar mallozh ru c'hoarvezo ket pell da mare ket pell 'giz d'ar mare an dinozored. Ya, da soñjal, marsen an homo sapiensed a varvo 'giz an dinozored. Dre faot d'an argant fall brein.